Let me observe protocol. My wife here, clap hands for her in Jesus' mighty name. The leadership of the church, the pastors, and sinivusele nonke egameni leNkosi. Amen. Ngalokukhethekile sivusele bakaMbatha. Amen. Siyakwemukela, Mbatha. Welcome to Babaland. Amen. At least that's awesome. Yabo, because besolo sigileka thi ukuthi sithina sekuvusa sithi bhuti Mbatha noma babe Mbatha. Thank you for doing something good. So asiniketa nathi something lesingema ngayo in Jesus' mighty. Asinishele tandla inkosi yasemaphakatheni. Hallelujah. We really thank God today, bazalwane, ukuthi uNkulunkulu entele lisuku leli libe i success and there are blessings all around, even outside Liana Tulu, those are blessings. Siyayibonga inkosi for those labalimako. It's a good thing to them and siyathandaza ukuthi inkosi ichubeke isibusise in that way. Amen. So we are so grateful to God. I think I will have to be very brief in Jesus' mighty name. Namhla sisherisha live lenkosi. But sicela kukusho lokhu before I continue kuthi siyambonga uNkulunkulu ngalokuleni kwentile, Mbatha. Sibonga ukuthi naselive laNkulunkulu selivakele, sisithathe sinyathelo according to the word. Praise God. Kulesitukulwane lesi siphila kuso, umuntu uyakhona kuhlala for a very long time, live libe lishunyayelwa, aphile nje kule zone la selingasamtsinzi khona, shunyayelwe powerfully, labanye baze bahambe babhale kuma status ukuthi, "Oh, umfundisi wethu uyababa," but abashintshi. Siyabonga ukuthi lokhu lesikubonako ngumphumela welive. Somebody say amen. Lona ngumphumela wani, bathandekayo? Umphumela welivi ukuthi lihlabe liyehlule inhlitiyo yemuntu. Oh, hallelujah. Liyehlule. Singalehluli livi, but liyehlule. Izwi lahlaba inhliziyo yami, la ngibonisa ukweduka kwami, ngaze ngazivuma izono zami eCalvary. That's key. Izwi lahlaba inhliziyo lona. Ngibonisa ukweduka kwami. Ngaze nga Ngaze ngazivuma izono. Eka. Praise the Lord. So siyabonga ukuthi livi laNkulunkulu lisahlule. Nawufundza iBhayibheli, kukhona indvodza beyibitwa ngekuthi nguEzra. Lithi iBhayibheli this man of God wathola umbhalo lowase ufihliwe for a long time. And naku lokumqoka, lithi iBhayibheli lo mbhalo wawufihliwe, the scroll was hidden in the temple for a long time. Now my question is, lo mbhalo usho ukuthini ukuthi kwatholakala into lefihlwe ethempelini? Umbuto uthi laba bebasolo bakhonta bebavula muphi? Ngoba phela siva sowutholwa nguEzra lo mbhalo, kungathi uthola uthintsitha tinthuli, bese ukhona ngekhathi endlini. Lokusho ukuthi kuyenteka umbhalo ube sekhathi endlini, but ugqwale lithuli aze uNkulunkulu avuse Ezra. Lithi iBhayibheli wanela kuwuthola Ezra lo mbhalo, lithi wase ngekuwufundza wadzabula tingubo takhe, wathi, "Hawu Simakadze, kani sesikhweshe kangaka eqebeni lakho?" Now. Ezra usho kuthini ukuthi ikhweshile ibe lento ilasontweni ikhona ilasontweni kodwa igcwele inthuli. Lakusho ukuthi they were coming and worshiping God and they would go back without touching the word. That's what it means. They would go pray, sing, play the instrument and do everything, but bawushiye the scroll singakathini until God raised Ezra. Lisi bathi wathi nakawufunza lo mbhalo Ezra wadzabula tingubo takhe watithela ngemlotha wathi, "Oh God, we have moved so far away from your law." Glory to the name of the Lord. I pray that in our generation we may be a generation that will stay with the word but also open the word. Did you hear that one? You stay with the word, but you also open the word. Okay, open ke angisho kuphela iBhayibheli, allowing the word to change you. Kuvumela lelivi likushintshe. As we have young people nakhona la embikwakhe, there are a lot of them. Young people who have been changed by the word of the Lord. Amen. Young people who are changed by the word of the Lord. Don't enjoy church and never enjoy the Holy Ghost. I said it on Friday ngathi nalasontweni ungedi utokhala kana kwendeka ukhale uwedwana. We are not interested in your tears if you don't cry when the Spirit touch you alone. Then he opened the scriptures and he said, "Oh God, we have moved away from your law." Then the word of the Lord leads Ezra. He called the nation, what? Let's go, let's take a fasting and return to the Lord. Let's return to the Lord. Lithi iBhayibheli khona lapho the people were worshiping idols. Lithi Ezra wathi wahamba waya kuto tonke letithixo bese tikhontwa ngulabantu. Lithi wathi he destroyed them, he crushed them and blew away the dust. Washo ukuthi we don't want to destroy the idols only. Sifuna ukuthi sidestroyile, there should be no trace of them. Lithi wathi uyahamba kulenye indzawo Ezra, bathi ye Ezra, uyawabona lamathuna lawa, laba labangcwatshwa la ngibo labaletha letithixo. Niyazi ukuthi wentani? LiBhayibheli lithi wathi Ezra, laba badzelela kakhulu akugujwe lamathuna abo, kulethwe lamathambo abo, kucrashwe lamathambo abo, aphuphuthwe ngemoya. He punished them even when they were dead, because they have introduced other gods. They have introduced impilo lenye to the nation of Israel. Oh, we pray to God ukuthi avuse an Ezra generation, people who have got that fierce anger against evil. That was anger against evil. What? I will punish you in your grave. I will punish you. Noma sonke amathambo lamhlophe, I will punish you because you introduce another god in the temple of my God. Hey bathandekayo, ngithi nje kuphela lesi soft. Bantu the giants of faith lesiwalandzelako were people who stood for this thing. Bayimela lento le. Hey, it's only us who are too soft ngaleli vangeli. Ngathi nje yogurt. Kholo umbone nje umzalwane, umbone lokhu kwakhe la sontweni ukuthi umzalwane noma yogurt. U too soft, uthambile nje. Umbona ufika nasesontweni sekosha 12 yogurt. Umfundisi wabo weqala kufika la. Nakhala ukuthi 10 o'clock ngisuka sengila. Bese uyaqhamuka wena we yogurt. Ngabo 1:45. Your father is already here. Ubona ukuthi ha Nkosi yami, baqolele Jehova. We are following people who took this thing bayibamba ngenkani, balwa for this thing, the gospel. Elentole nemandla Nkosi yami Jehova. Hawu namhlanje inemandla, bukani phela. Itshela indoda yathi yendoda akuhlalwa kanjalo. Glory to God. Amlabasha alifangela alikuside. There is a statement that I always say. Ngithi livangeli lelingake lakhwaya usengakalitholi. If you do not have scratches because of the gospel, no kalitholi. Uyabona lama scratching lokuthi livangeli likhanze uthe shiqe lapha endlini yemfana uphume mhuzuko loyo ngoba uphuma kungasimi nasiphathi huzuka kuvumele lokhuzuka ngoba lingakakulimata ungalitholi. Hawu, awukalitholi Nkosi yami, yaye awukalitholi leli lithi qhubeka nemjolo wa 8 years, awukalitholi. Noma ungamhlobisa umpende kahle uthi Nkosi yami imvi yenkosi lo bhuti lona, awukalitholi, awukalitholi. And Ezra, I'll read the scripture very brief. And Ezra iBhayibheli lithi wagubha lamathuna. Wathi nini nadzelela uNkulunkulu wasemazulwini. Nambhika. Naletha boNkulunkulu ethempelini lakhe. You deserve punishment. Where are people who will punish the devil? Where are people who will be angry against the devil? Hey, my God and my Father. Ah, labanye sebahlala emlotheni. Utawuva lakhulumeni ukuthi sobahlala emlotheni. Yes, sisi ngetikhathi tethu. Ha? Into besishisa yona sihambe ema open air. Ubona sewahlala emlotheni. Cha, bengishisa mina nabo sisi bangadlaleli la kimi. Kusho lo munye. I was reading a scripture in Psalms 137 this week. Uthi umbhali sasingasemfuleni ekuthunjweni eBabylon. Uthi sakhala nasikhumbula iSiyon. Uthi bathumbi bethu basehlabelani lelinye liqulo laseSiyon. Sathi kubo siyawuhlabela kanjani iqulo lenkosi eveni lekwethunjwa? Ey, ngoba kuyente kube busy ngeliqulo lenkosi eveni lekwethunjwa. Bakhala bathi ngeke sikhone ekuhlabela, angasikhona ukuqhubeka tinto sithi tonke tinto tinormal eveni lekwe lithi bakhala. Ngoba laba bebasithumbile bathi hayi, akunandzaba noma ningahlabela leti ngoma tenu, but nje silonge ningekho eveni lenu, ngoba nako lokufunwa ngusathane. Sathane uyafuna ukuthi niqhubeke wente njengoba wenta nje, athende kamnandi esontweni, fake i-three piece, but athi kahle ukuthi wena kadza kuthumba. Angikusho ngesibisi, kuyamjabulisa sathane ukuthi wena ude esontweni, but athi kahle ukuthi solo uhlala eveni lekwethunjwa. Bathi laba saneka emahabhu ethu, verse number what? Saneka emahabhu ethu etihlahleni sathi, how can we sing the Lord's song in a strange and foreign land? Bathi kunakana ukuthi thina bathunjwa baseSiyon, verse 1, thina bathunjwa baseSiyon sakhala nasusiwe eSiyon sakhala. We didn't want to continue with the things of the Lord, knowing exactly that we are not where God wants us to be. Balile laba bathi ngeke sikhone ukuqhubeka naleli qulo laseSiyon sibe sekuthunjweni lapha endlini kaMbatha, ngoba nina benisekuthunjweni nini, yonke into beniyenta kusukela namhla kuyemuva benihlabele emaqulo aseSiyon niseBhabhiloni. Phela vele na uhlala nemuntu angakakuthathi, noma ungahlabela liphi liqulo laseSiyon, useBhabhiloni. Hawu, siyanihalalisela namhlanjena, sentawuhlabela liqulo laseSiyon nibe niseSiyon. Singahlabela kanjani emaqula aJehova singekho eveni laJehova? Ngiyayinaka ke le ndzaba, kuthiwa thine bathunjwa baseSiyon. 87 verse 2 Psalms will tell you what is Zion. The Lord loved the gates of Zion more than all the dwellings of Jacob, Israel. Glory to God. Say amen. Say amen. Bathi laba, I don't know what is happening. Siyami ndawufika nini la lengivule khona. Bathi laba thina bathunjwa baseSiyon. ESiyoni, let's say in bracket, eSiyoni akusinje indzawo longayikhomba. ESiyoni, this is the choice of God. This is I don't know which one, but among the versions, let's see, the Lord has chosen Zion among the gates of Israel. Now nasikhuluma ke ngeSiyon, sisuke sikhuluma ngendzawo leyikhethwe uNkulunkulu, intsandvo ngeSwati, intsandvokati yaNkulunkulu, Sion leyo. Shuthi njengoba ngimelana nje, nangabe ngime uNkulunkulu la thandza khona uNkulunkulu, ngime kuphi? ESiyon. Yonke into la uNkulunkulu athandza khona kuthi ube khona, lathandza khona kuthi ukusho, lathandza khona kuthi ukwente, usuku useSiyon, entsandvokatini yemazulu. Bathi ke laba, singahlabela njani nasisuswe kuntsandvokati yasesulwini, sisuswe kulento Jehova layithandzako? Akuthi angimemetele, ngihlale phasi namhlanje egameni lika kunendzawo uNkulunkulu layithandzako, Sion. How can we sing the Lord's song in a foreign land? Now qhubeka that psalm, uthi lo mbhali, singakukhohlwa kanjani wena Sion? Continue verse 5. Singakukhohlwa kanjani wena Sion? Uthi, but of Zion it will be said, "This one and that one were born in her, and the Most High himself will establish her." Continue verse number 6. I want the part, let's see. Nangabe ngikhohlwa wena Sion, sandla sami asihluleke kulwa. If I forget the place God has chosen me, it definitely affects my hand. Let's read that one. Oh. What are we reading there? Find us. If I forget you, O Jerusalem, that is Zion, because Zion was in Jerusalem. Let my right, I want you to connect that one. I want to pray. Let my right hand forget her skill with the harp. Maybe for today I will change what i-Amplified lekushoko ithi. I-Amplified, nangabe ngikhohlwa iSiyon, sandla sami asikhohlwe kudlala lihapu. But now there kunaligama lelithi right hand. Right hand, according to the Bible, akusiso sandla sekudlala lihapu. It's a hand of power. Are you following me? Because this one was translated by men, bantu labafaka loka in bracket, you understand? Lokusho ukuthi ukufake ini her or his revelation. But now manje I'm speaking the revelation of God, and according to the Bible, right hand speaks of power. Now the Bible, Jesus is seated at the right hand. It means Jesus is the power by which God does things. Say amen in this place. Jesu sandla saNkulunkulu semandla lenta ngaso insindziso. So nakuthi uhlele ngasekunene, it speaks of power. Now uthi ke lo mbhali, nangakhohlwa iSiyon, sandla sami sangasekudla asehluleke. That means there is a connection between what I can do and where I stand. Ah, you didn't hear this one. Uthi nangikhohlwa iSiyon, lendzawo yaNkulunkulu, lesandla sami automatically is affected. That means there are things I cannot do if I forget my position. Oh, hallelujah. So it means now remember Zion, remember the place where God has placed you. Remember to find what delights the Lord. The next verse, uthi, ngisho lwimi lwami, my tongue, let it cling. Let my tongue cling to the roof of my mouth. Praise the Lord. Amen. Say amen wherever you are. Now uthi lo mbhali ke, ngisho lwimi lwami alukhohlwe. That is my praise. Let my praise cease. Let my praise stop as long as I am not on Zion. Ngisho lwimi lwami alukhohlwe indumiso, aliyekele kudumisa nangekho lapho uNkulunkulu angifuna ngibe khona. That is our position in God. It affects our worship, it affects our praise, it affects our thanksgiving. Angeke sikhone nekuhlabelela nasingekho endzaweni la uNkulunkulu asifuna sibe khona. Kungathi angimemetele namhla, ngithandaza ngithi khumbula iSiyoni, indzawo uNkulunkulu layikhetha. Hey, Nkosi yami, njengoba ngishithi lo munye iSiyoni so ikhomba 10 years back, uthi ha ngetikhatsi tethu you are pointing Zion, kodwa namhlanje lizulu lithi khumbula iSiyoni, khumbula intsandvokati yaNkulunkulu, khumbula ukuthi uNkulunkulu ujabula, khumbula ukuthi amazulu avula. Ha, my God, avuleka na ukuphi emazulu? Endzaweni yaNkulunkulu, entsandvokatini. Let the roof of my mouth, if I do not remember you, if I do not prefer Jerusalem above my chief joy. Glory to the name of the Lord. Now, Zion, those of you who have been here for a long time, Zion, bayati ukuthi indzawo la bukhona baNkulunkulu bebude ema barriers, meaning what? EZion bekude i-outer court, inner court and holy of holies. Kusho na ufika khona eSion, bofike uthi thele ebukhoneni baNkulunkulu. Bekungafanani nangalesikhathi kunelithabanakele la Moses, because iZion sikhuluma about the tabernacle of David. So lapha kwakuthi outer court, wawusina ufika ube sofika ebukhoneni benkosi. And eZion nakayakha David kunento langatanga nayo eSion, nakulokuthiwa sihenqo selithempeli. Kanti lendas eShilo, also this one is also powerful because iZion was on a hill, but eShilo kuMoses was in the valley. Now, nakanabenyuka banyuka bayoset up on Zion, the place of worship. Bashiya sihenqo sethempeli. Lendas eShilo. In such a way ukuthi now uyokhonta eSion, wawuthi now ufika there were no barriers, but now ufika uthithele to the ark of the Lord and the mercy seat. But the most important thing is the presence of the Lord was so easy on Zion as compared to Shiloh. So nasikhuluma about Zion, indzawo laba, hey my God, why ngikusho lokho? Ngifuna ubone ukuthi why labantu laba bakhalele le ndzawo. Go back to verse number 1. It was not just a place. It was not just a place. This is a spiritual position. Lesonke futhi naku lenguthandzako kunake. Sonke lana sisindziswa. Say amen. Sonke nasindziswa. Uyayikhumbula lenjabulo nayo bowiva na usanza nje kusindziswa. That's Zion experience. Ngiko ke le experience as uqhubeka as a believer kufanele uboyikhumbula. Ngiko lo mbhalo uthi nasikhumbula ini, when we remembered what? Zion. Zion, I'm trying to make it easy to you to understand. Those days, turn those days. Ah, chama turn those days. Ngangibaba. LiBhayibheli lithi leyo ke yini? ISiyoni. Kungathi namhlanje ungasukuma abantu bathi, "Oh God, singaqhubeka kanjani when you forget those days?" Those days whereby I used to wake up at night and say, "Lebarataka baba." Ngingedwa those days. Ayi, ngiyayiva inkosi yakhuluma. Ithi inkosi, remember those days. Yeah, wena sewakhona kuhamba ubambe sono ngathi niyashada, but those days bosenyanya. Remember Zion, khumbulani Sion. Beka phasi emahabhu, nakubita ubeke phasi emahabhu, uthi ngeke ngiqhubeke ngihlabele liqulo lenkosi eveni lekwethunjwa. Bekuthiwa kunetinkonzo talabasha, athi umzalwane, "I can't wait." Enyalo kuthiwa kunetinkonzo talabasha, usifuna esizathu uze usithole kuthi ngewuteleni. Uva liyana liyana, hey, angicabanga ukuthi kutawuhambeka kuloyo mzuzu. Uhlala lambi kwakhe la. Turn those days inkonzo yayicalwa nguwe nge-intercession. Nyalo siyakumela, thi uyangena yena uyeda yini. By the rivers of Babylon, that's where bebathunjwe khona. For those of you labafuza iBhayibheli, bebathunjiwe for how many years? Ha, uyabona vele ukuthi abantu those baphila ku those days how many years? Yabona lapha eminyango niphila ku those days. Bebathunjwe how many years those days? Bowati wena ngoba iBhayibheli wawulifunza, bowathi ukuthi babathunjiwe for 70 years eBabylon. Bakhala athi ama-Babylonians, hlabelani ingoma talekhakini eSiyoni. Bathi ngeke sikhone ukuqhubeka, we can't continue, we have lost the joy of the Lord. Bese athi Revelation, remember your first love. Your first love is Zion. I'm trying to simplify lo mnyaka kade uthi Zion sikhuluma ngani. Zion is your first love. Bathi laba ngesihlabele if we have lost our first love for God. By the rivers of Babylon, there we captives sat down and wept when we remembered. Ngoba kunemandla kukhumbula man. Letinye tinto tipita nje ukuthi ukhumbule, khumbule shabang, khumbule. This is one thing that I usually do nami in my personal life. I take time ngithi khumbule ngelihambo lwami naNkulunkulu, ngoba letinye tinto, lamanye amandla avuswa inkhumbulo. Ukhumbule ukuthi izulu nike nakhuluma nini njengaMoses face to face. Ha, nyalo na uthandaza uva ngathi ukulelinye elihlane. Wena uke wakhuluma naNkulunkulu face to face nini naNkulunkulu? Nike nahamba kwaba mnanzi? ISiyoni, thani iSiyoni, khumbula iSiyoni. Usina ufike khona lakho lemthandazo, uthi, "Dear Lord," uve kushaya umoya, uve ukuthi savele sabambana. Elomunye uthulile noma sekathi, "Dear Lord," kuba ngathi kukhala emabhungane. Akathi hluphi ukuthi kubangwa yini, ngoba yonke into lesisuse eSiyoni. Ngisho ngifunda iBhayibheli ukuthi bathunjwa 70 years, bekwenteni? Baletha bonkulunkulu kaIsrayeli. uNkulunkulu wavulela emaBhabhiloni ukuthi abathumbe, ngoba wonke umuntu losathunjiwe sikhona isizathu sekuthunjwa. Noma ungathi wena, "Hayi, ngabe senginani mina?" Unemanga, uyathi uthi ulapha eBhabhiloni leni. Labanye baseBhabhiloni nga TikTok wabo, labanye baposta into letibolile, bakholwa bahide umfundisi, bese usola ukuthi ngiseBhabhiloni leni, ungihideleni mina kule status, why ngasibona lapha eBhabhiloni? Ngaloko ke lokhu ufuna kuposta lamantombazane nalabafana naleti ngoma temapiano letibolile, ulapha eBhabhiloni ngaloko ke. Ayizange ibe khona i-captivity without a cause. Naba bathathwa seven, book 70 years, 70 years, hayi 70 days, 70 years, just because baletha bonkulunkulu kuNkulunkulu wasezulwini. Wathi uNkulunkulu, ndawususa leli gede le protection. Bese emaBabylon ayeta atendela mathanza lakini. Ngoba njengoba usibona bathandekayo ubuta Job kune hedge around me. Kuna fence la. And lo fence wakhona kula kulo kwegesi kuna fence. But when we allow other things in our lives, Jehovah fika aqishe lo gesi. Bese lo fence wakho kuba ngu-ordinary fence. Bafike botsotsi bavule bangene. Kune protection lesinayo. Eh, angathi ngayisho kanjani. Kune protection lesinayo thina lesikholwako. Ngiko ngiyacela kule nkampo yakho la ukhona khona yonke into leto compromise i-security yakho isuse. Ngoba nalabangani bethu nje njengoba besikhona Sunday la, I mean Friday, sengiyathandaza. Ngikhuluma ngeassociation. Labanye lesibalethe laceleni kwethu bende ukuthi le defense, le protection yethu ibe weak. Emadimoni sekangena ngekuthanda aphume ngekuthanda. Nguna ngimvulo omlethe eceleni kwakho. That is the King of Hebron association. Basi ngiyabathanda labathandekayo. Banela angibati babona after how long, but lithi sase siyayikhumbula iSiyon. Sase siyayikhumbula iSiyon. And as ngishumayela, some of the things I repeat and I said them again and again. Ngithi letinye tinto lethi tawukwenta ukuthi iSiyon sale kuba yinto nje loyikhumbulayo. Ngikubekisile ngalesihlanu ngathi la ngaze ngathi umzalwane akayigqoki na into nayileveta sisu. Benikhona Friday la. Bosisi, umzalwane akasiveti sisu. Ngisho i-Tuesday, i-Wednesday, i-Thursday, Friday. Nakuloku silungu lokugcina la kuvete sisu indzawo lehloniphekile awukugqoki. Awucabange nje kodwa wena uthe ngiyemshadweni lesisu sakho lekumele sibonwe ngilombatha sesibonwe ngibo bonke bantu. Uthi hayi phela ngiye esontweni, it's a weekend. Bazalwane, hayi singabi that modern, singabi silungu kangako. Lento lento asusa eSiyon sathi seBabylon. Sisi ungasithengi sikipa lesingakuneli. Noma ungabe usinika ligama lelisha asikuneli. Ngci. Benikhona lana laba besilisa nakwentiwa nayi, it was a game of what? Ema lapha loya athi bhuti lokholwako bathi lobhemako bese bayakhwesha bosisi bokhona la. Wathi kolobekeme lapha angikukhohlwa lokho. Uthi lobome lapha bemelana bobhuti. Ume lapha lo sisi uthi sisi lokholwako kodwa logqoka impahla letiveta umtimba kwasala ngakho bobhuti la. Kude kusho ukuthi labo bhuti abathandi lokuvetwa kwaletisu, kuthandwa amahedeni. Na ufuna ku-attracta lehedeni qhubeka ngokuvete lesisu. Na ufuna ku-attracta indvodza mbamba ayuzi kuthanze ikusomo uvete sisu. Ithatha ngekuthi la kuse driving school. Kodwa umuntu serious ungasukela umuntu avete sisu edolobheni uthi una this is a wife material. Hawu, this is a driving school material. Angiyashubisa namhla semshadweni. Asengihlala phansi, sengihlala phansi, don't worry MC, sengiyahlala phansi. But ngikhuluma ngokuthi ayikhunjulwe iSiyoni. Bathi ngeke siwahlabele emaqulu aseSiyoni. Sibe sathi kahle ukuthi kudala usahamba 70 years ago. Ikhona abanye labahamba 15 years ago la. Angikutshele ngimemetele emazulu ayakukhumbula eSiyoni. Lizulu, angikutshele, ngithunywa izulu namhlanje lisali, angikutshele ukuthi wena liyakukhumbula. Kusho uNkulunkulu emagogo, uthi uNkulunkulu uyakukhumbula. As much as ulasontweni, uthi uNkulunkulu, "I miss Magongo." I tell you the truth, le nto le ayiqali. One day lo mnye umfundisi, ngihlala phansi manje, lo mnye umfundisi wa abeqhubeka shumayela njengoba ngishumayela, ngibhizi nje, wagula lo mfundisi, wasiya ekoneni lakhe ayothandaza, wathi, "Nkosi, ngigulelani mina, ngoba mina ngihlale ngishumayela?" Uyathi impendulo la ithola lo mfundisi uthini? Uthi, "Ngathi nangifika lemthandazweni, wathi uNkulunkulu, 'Oh my son, I have missed you.'" Buka lo muntu ubhizi lona emathende, but izulu uthini? Lithi, "I missed you." Lokho kusho bobhizi ngemaqulo akuphi? Asesiyoni. Kodwa eSiyoni awusatholakala, awusatiwe wa. The number you call is unavailable. Basisakhala nasikhumbula. Hey bazalwane, akusikhalise when we remember how sweet was your fellowship with the Lord. Singaqhubeki. Hey, labanye ngikhuluma indzaba ethi ibuhlungu la, labanye ngabakhashane naNkulunkulu. Wayiyekelela isaqala lendlu, uyibona ukuthi yabona lento le iyangikhweshisa, wayiyekelela, wayinesa. Nyalo you are too far and it's very hard to go back. But alibongwe ligama lenkosi ukuthi as long as usaphila usengabuyele eSiyoni. Ngiyathandaza manje, as long as usaphila, ungasathi soul ukuthi ukhweshe kangakanani, as long as usaphila you can find your way to Zion. As I said, uthi indzawo lena ebukhona benkosi, indzawo ye-encounter, bothi na ungena nje ethempelini lakhona ungathi kwakude umpriest. Niyakhumbula lokuMoses kuthi kwakuba nempriest, kube nempriest lomkhulu. Na ufike eSiyoni kwakude umpriest nempriest lomkhulu, wawufika wena ungene uthithele ebukhoneni benkosi. So it's Zion speaks of what? An easy encounter with the Lord. Ngabe bakhona basabana in easy encounter with the Lord la? Do you still have an easy encounter with the Lord whereby you say, "Abba Father," lizulu livele liphendule? Glory to the name of the Lord. Singathandaza noma ngichubeke? Uyathi kuthini le nshumelo yami lela phephepheni? Angayi, ngisengayicali. This was an introduction. I tell you the truth, angayicali lena, ikhuluma nga First Chronicles, introduction. Inkosi ujabula, Nkosi uthi this was introduction. Kusho umfundisi akaqale kashumayele manje. Bless the Lord. For the sake of, we still have a program here to run here. Let me be a good pastor today. Amen. Let's stand on our feet in the presence of the Lord. In Jesus' mighty name. Oh, Rabasata Kaposhata la Baba. We give you all the glory, Lord. We give you all the praise. I feel like singing this one, though it's been a long time, but as we are calling you back to Zion, those of you lesebakhweshile, uNkulunkulu uthi singaqhubeki sihlabelele emaqula aseSiyoni. Let's find our way back to Zion, the place of delight. Amplified say Zion is a place of delight, God's choice. Let's come and stand on God's choice of land in the place that God has selected among all other places, the place of Zion. Simenyiwe namhlanje ukuzaku, simenyiwe namhlanje. Simenyiwe, Simenyiwe namhlanje simenyiwe, Simenyiwe namhlanje simenyiwe, Simenyiwe namhlanje. Simenyiwe, Simenyiwe namhlanje Siyoni, simenyelwe Siyoni, simenyiwe namhlanje. Simenyiwe, Simenyiwe Ukubuyele Siyoni, ukubuyele Siyoni, ukubuyela simenyiwe, simenyiwe ukuze One more time, rata kabashaka. Simenyiwe, sase samenywa. Oh. Hey, ngabe uyamenywa, ngabe uyabitelwa Siyoni, simenyiwe, simenyiwe. Namhlanje, namhlanje, ukubuyela endaweni, ukubuyela simenyiwe, simenyiwe. Namhlanje, ukusa. Moya loyingcwele, live lakho liyaphila. Siyakubonga namuhla for speaking to us. Father, thank you for inviting us back to our place of domain, back to the place where you delight, back to the place where you love. Your word says you love the gates of Zion among all the dwellings of Israel. Precious Lord, I pray that those of you, those of the people that have lost their way, I pray, Father, that they may find their way. I pray, dear Jesus, that they may find their way back. I pray in the name of the Lord, those who have lost the zeal, those who have lost the hunger, I pray, God, that they may find their way. I pray for restoration in the spirit of someone in this place, restoration in the spiritual matters, the spiritual love, oh God. I pray in the mighty name of our Lord and Savior Jesus Christ. Siyakubonga Nkosi nalamuhla kumemetela kubuyela eSiyon, kumemetela kulungisiswa, kumemetela ngegama likaJesu indzawo lephakeme. My Father, I give you all the glory, I give you all the praise. I want to thank you, Lord, for you are good and your mercy endures forever. In the mighty name of the Lord Jesus, ngithandaza live lakho Nkosi alithole indzawo lisahlule ngamunye nangamunye ngegama likaJesu. Oh Nkosi, siyabonga ukuthi ngaso sonke isikhathi ukhuluma awukhulumeli kusilaya, awukhulumeli kusilimata, kodwa Nkosi ukhulumela kusiphilisa, njengoba namhla usibita usibitela kukhumbula iSiyon. It is for our benefit that we stand on Zion, ngoba nasisesiyon live lakho lithi Davide wanela kufika eSiyon, he ceased from fighting, wase uyayekela kulwa because of the place where he was. Ngegama Ngegama likaJesu. Labanye, Nkosi, balwa timpi letingapheli, kodwa timpi tabo tiyawuphela when they find their way to Zion, in the mighty name of the Lord Jesus. May we find our way unto Zion, oh God. I pray in the mighty name and the glorious name of the Lord Jesus Christ, the Son of the living God. We pray in Jesus' mighty name. Amen and amen and amen. Give the Lord a hand of praise.